Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Iha programa ida-ne'e ita hakarak reflete hamutuk Evanjellu ne'ebé maka ita lee, ita medita iha festa solenidade Na'in Feto nian, Imaculada Conceição de Maria, 8 de dezembro, ne'ebé mak foti husi São Lucas nian. Katak ita, dia 8 de dezembro, ita selebra Conceição Imaculada Maria nian, maibé ita mós selebra festa ba ita-nia uma-kreda Katedrál Dili nian, no igreja barbarak nian. No 8 de dezembro sai mós loron importante ida ba ita-nia istória da salvasaun. Tanba Conceição Na'in Feto nian, ne'ebé mak sala-laek. Ita hakarak parabéns ba malu, parabéns ba ita hotu-hotu, parabéns ba igreja sira, instituisaun sira, ou amu, madre, padres, ema barak ne'ebé mak simu ordenasaun, halo votus dia 8 de dezembro. Entaun, ita hakarak ho espíritu Evanjellu husi São Lucas nian, ne'ebé maka Na'i Maromak haruka anju Gabriel ba vizita Maria, feto ne'ebé maka sempre iha nia prontidaun, feto ne'ebé mak ho dúvidas, maibé nia simu Na'i Maromak nia konvite, nia simu Na'i Maromak nia mensajen, nia sai ida de'it ho Na'i Maromak nia mensajen, kolabora Na'i Maromak nia futar liafuan, Maromak nia mensajen, be nia atu sai Maromak nia inan, i nia sai ida de'it ho mensajen ne'e, nia sai ida de'it ho Maromak nia futar liafuan ne'e, katak nia sai ida de'it ho Jesus rasik. Evanjellu ohin furak tebetebes iha loron 8 de dezembro, ko'alia kona-ba anju Gabriel Na'i Maromak haruka ba vizita Maria. No, Maria dúvidas, Maria tanba nia la estuda boot, nia simples. Maibé ho ninia simplisidade, ho ninia umildade, Maria mós bele konkista Deus ida ne'ebé mak poderozu. Entaun, maluk doben sira, mai ba iha festa 8 de dezembro, festa, bele dehan katak padroeira Dioseze Dili nian, padroeira Igreja Katedrál Dili nian, padroeira instituisaun barak, padroeira igreja barak iha mundu tomak nian, ita husu grasa ida-ne'e. Atu ita mós prontu atu dehan hanesan Maria dehan: "Faça-se em mim segundo a vossa vontade." Na'i Maromak halo mai ha'u tuir ita-boot nia hakarak. Iha moris dala barak, ita hakarak Na'i Maromak tuir fali buat ne'ebé mak ita hakarak. Ita tenke husu ho orasaun, ho fuan ne'ebé maka haraik an. Katak Na'i Maromak akontese mai ha'u tuir buat ne'ebé mak ita-boot sente, ita-boot haree, ita-boot hanoin katak merese duni ba ha'u. La'ós buat ne'ebé mak ha'u hanoin katak ha'u tenke merese iha, ha'u tenke merese simu, katak ha'u halo tuir fa, Na'i Maromak halo tuir fa ha'u-nia hakarak. Lae. Maromak mak tenke sente katak ida-ne'e merese duni, entaun fó mai ha'u, ha'u simu. Katak, "Faça-se em mim segundo a sua palavra, a sua vontade." Maluk doben sira, ita husu grasa atu ita moris iha mundu ida-ne'e, ita atu sai pessoas humildes, i pessoas haraik an, simples, atu nune'e Maromak nia vontade bele akontese duni iha ita-nia moris. Dezeja ba imi uma boa celebração e boas festas ba hotu-hotu. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.